Yun mga master, oh, ihawin na namin to. Huli ni Boss Edward. MVP. Laki nito, oh. Laking snapper. Laking huli nating mackerel. Nag-giant pakan. Pakan! Siyempre taga-ihaw. Matambay na po. Yan ha, kinahain na. Ihaw ang bayan. Sarap. Cargo ang Laki. pakan. Alright. Oh, itlog na malat Oh, ka may itlog pa pa. dito ah. Oh, Oh. may itlog oh. Yeah. Kim. Saging ang ulam ko eh. Ito, may preska pa. Lord, apat yan Lord. Asa na isa? Apa mo na? Ayos, inihaw namin yung unlock. Putol yung video kanina pero yun yung nakuha. Time lapse ko pa mamaya. Yun.